الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьамсара хьежархой, эфире я «АргӀан эздел» яха программа. Тахан вай хьоахаде лаьрхӀад даь-ноанахошцара эздел, хоза гӀулакх. Цу балха сона гӀо де вай студе хьоашалгӀа вена ва Алинаькъан Асхьаб Мухьаммад. Мухьаммад, марша воагӀалва. Маршал да шун, болх Дала беркате болба шун. Амин, я АллахӀ. Мухьаммад, хьалхара хаттар да са хьога. Вай даь-ноанахой ноанахойл безагӀа лаьрхӀаб-кх вай даьша. ТӀаккха царцара белггала гаргало хотташ хилар, хоза, массахана бувзам лелабеш хиннаб-кх вай. Из бахьан фуд из иштта хилара? Тахан даь-ноанахой дезалхочоа чӀоагӀа бехке ба. Са даь-ноанахой Экажкъонгий-Юртара Оздой ба, Тоашнаькъан Тачи язъеш ба. Иштта Наьсарера Назране бола Оздой, Галашка бараш, вай тахан довзараш, аз сай даь-ноанахой санна боча лелабеш ба. Тахан цу дезала шоай да хьона лерхӀам, цун лерхӀам ваг хьежжа, из бахьан долаш, уж даь-ноанахой безалол лелабу цар. ХӀанз аз аргда хьога, цхьа масал доаладу аз хьона. Тха да 1997-гӀча шера ваьвар, Дала гешт долда цох. Амин, я АллахӀ. 97-гӀча шера велар ши марш. Даьла сийлора, Мухьаммад, Даьла сийлора, со зӀамагӀа ворхӀ-бархӀ воша ва тха. Цхьа-ши царех венав, Дала гешт долда царех. ЗӀамагӀа бараш Ӏоховшар, царца хӀама юар. Тахан аз да хьоахаварах кӀезига дог кӀаьдденна яхар аз, Даьла сийлора. Цу сай даьца Ӏохайна, истола тӀа хӀама яа ма вац со. Зерате мовлат дешаш, цӀагӀа дукха нах мехкахой Ӏоха безаш хилча, цу сай даьца Ӏохацар со, лерхӀам бора аз цунах. ХӀана да ва из, хьо дунен чу бахьан из хьа да волаш даьнна да. Хетар из хургда-кх из, Мухьаммад. Цу ший даьцарча лерхӀамах, цун ноанахошца леладеш дола гӀулакх. ХӀаъ. АллахӀ раьза хилва хьона. Вай къаман юкъе-м дукха белгалонаш я цу хьакъехьа. Масала, моцагӀа Байсар моча ший вешийца даь-ноанахошка тезет вахав йоах. Мерешнаькъан Султана книжка тӀа да из яздаь, хьоахадеш хезад сона. Цига уж тезет уж дӀабахача, ераш мехка цӀихеза къонах ма хиннавий Байсар моча, наха вовзаш, наха дагалатташ, бага волаш. Ӏоховша аьлча, Ӏохайшабац. Даь-ноанахошка тӀехка, Ӏохайшаб аьнна, тхох оалийтаргдац оаха аьннад къаман юкъе. Царцарча лерхӀамах из тезет ура латташ дӀадихьар йоахар цу фусам-даьша. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха вайга Элчано-м хӀама хала ма де аьннад вайга, صلى الله عليه وسلم. Вай къаман юкъе ший-ший цхьацца Ӏурденца ӀодоагӀаш Ӏадаташ да-кх. Сога хаьттача, дика мел долаш дола, хоза мел долаш дола хӀама цӀаккха атта хиннадац. Хьа дегӀа хало е езаш, кӀезига зе де дезаш, къахьега дезаш хиннад из. Цудухьа шоашкара цар хоза гӀулакх дӀахьекхад, тахан тӀехьа боагӀача хана хоза хьокхам ба из, Мухьаммад. Цу даь-ноанахошка зӀамига волча хана дукха ура лаьттав со. Тхьовра Ӏа яхача тайпара, хьоалчагӀ деча, тезет Дала ах дезаш ма хилда вай. Тезета, кхыдолча мехка даьца дӀа а вахе, цу ноанахошка Ӏуйрийна дӀабахача, Ӏа яхача тайпара, цига тхьовра вийца Султан варий, Мерешков. Хоза Ӏилманхо ва из, хоза хьаькъале саг ва, аз ца доагӀаш саг ва. Цу Султана оалаш, сона хезад из, даьца даь-ноанахошка водар со, оалар цо. ТӀаккха шоай да, Ӏа яхача тайпара, 96 шу доахача ца волаш воккха саг вар йоахар, чӀоагӀа хьаькъале саг хиннав. Туркал даьдац цо, тхьамада даьдац цо. Но цу туркал, тхьамадал чӀоагӀа цу юрта царна бувзам болаш саг хиннав из. Тхо дӀадахача, дӀа ма дахангехьа, оалар йоахар: Ӏа ма ховшалаш, гӀулакх делаш, ура латталаш. Тхо наха бӀаргацар ма мотталаш, хургда шо ма лушта. Цу даь-ноанахой лерхӀам белаш, оаш са лерхӀам бе, тахан са лерхӀам яр шо, аьле, оалар йоахар, Султана къамаьл да из. Тахан вай зӀамига да, бакъдар аьлча, зӀамига дале а дукха бӀаргадайнад вайна. ХӀана дайнад вайна? Цу боккхийча наха царна хьалкхийнад вай. Цу даь-ноанахой тахан боча хӀама ба уж. Дала къайле мусалш олай, вай устаз аьннад, Даьла салам тхьовра хьавеча пайхамара аьннад, Даьла салам, Даьла элча хилда. Тахан дунен чухь, тахан дунен чухь из хьа да хьона къинтӀера ца волаш дӀакхелха вале, хьона къинтӀера ца волаш дӀакхелха вале, цхьан тайпара вац хьо дӀакхелха вале, цун даь-ноанахошца а, из да лийнна болча новкъосташца а Ӏа гаргало лелайой, Веза хинна волча Дала гешт дергда хьона, йоах. ЧӀоагӀа хӀанз из дӀа ма дувца дукха хьера хьай аьлча, укх Ӏохайна, Ӏа дукха къамаьл дийцача, укхаза дукха наха кӀордаву, дӀаьха къамаьл ду лоаца. Лоаца из да-кх, Мухьаммад. Ӏа хьона, сона хьона новкъостал деш, хоза хьона хаттар хьалу Ӏа, вӀалла жоп дала ца дезаш, Даьла раьза хилва хьона. Ӏа хьоахам дар из, Мухьаммад, даь-ноанахошка хьа йодача, йоагӀача, нах вӀашагӀкхетача, е йиший дезал дӀабахача, белгала хул-кх уж, Ӏа яхача тайпара. ТӀаккха цигачара цар лорае езаш йола моттиг, цигача цар бе безаш бола болх, шоашкара цар дӀахьокха дезаш дола гӀулакх Ӏа хьоахадича бакъахьа хетар сона. Мухьаммад, тахан даь-ноаной болча вале, йиша-воӀ вале, дӀаваха гаргара саг ва хьо. Хьо дӀавахача, хьай цӀагӀа-м хьай да, но ам бакъда из хьа да вий, цо хьай даь лерхӀам беш, даь-ноаной яхар, тахан цу са даь-ноаношца чӀоагӀа ше боча ва. ХӀана аьлча тхьовра зӀамига волча хана денз, хьоалчагӀ деш тхьовра хьоаха ма дарий аз, цу коа дукха лаьттав со. Тахан йиша-воӀ кхоачарах болаш хьона лелабе цо уж даь-ноаной моттиг. ХӀана, цигача яь тӀотта везе, дӀачухьа исол гӀулакх дезе, дӀа маьча Ӏояхка езе, дехьа гӀулакх дезе, дӀа бежан деже дезаш дале, моллагӀа ца эша хӀама дӀаэтта. ДӀаэтта хьаьша ца хулаш, цу коа эшаш дола гӀулакх хьадеш лелаеш ва из. Тхьовра вай хьоаваь Султана дийцар сога из. Мишта аьлар аьлча, цхьан дийнахьа даь-ноаношца дахар тхо, аьлар. Даь-ноаношца дахача, истола тӀа Ӏохайшар тхо, аьлар. Цу истола тӀа со а вагӀа, аьлар. Со воккха вар, аьлар, со ма зӀамагӀа нах бар цар, аьлар. Ам бакъда из са да наӀара тӀехьа Ӏохайра, аьлар. Хьанехк хьо, хӀанз цун даьца дагайоагӀац сона. Хьанехк хьо ваха бокъо яц цигача, хьо воккха ва, тхо кагий нах да. Шоана Даьла раьза хилва. Аз лелабер сай никъ ба. Са ноанахой ба ераш аьнна, цигача хьамал цо Ӏохайра, йоахар из. ТӀаккха цу метташка ура латтар со, аьлар. Ура латтар со, аьлар. Укх юкъе из доагӀаш дийхад сона. Ура латташ, истола тӀа яхь отташ, гӀулакх деш со вар, аьлар. Кхы а нах бар цигача, аьлар, но кӀезига гӀулакх хьадехарагӀа со оттавар, аьлар. Ӏооттаяь, тиша гӀулакх деш, дехьа хьожаш, тӀаккха вай тхьовра Ӏа хьоадаьча тайпара Ӏадат да-кх вай, захал веча, гаргара саг веча, устагӀа оттабаь, цу тӀа дими оттабаь, корта оттабаь. ТӀаккха тхо дӀачудахалехьа, корта маста безар ше хилар, аьлар Султано. Даь-ноаношка ваха вайра, цох дукха нах ба, но ше хилар, аьлар. Ше хилча, аьлар сога, аьлар, мери бухье, лерге дог ма делахь. ТӀаккха чӀоагӀа сабар хинна деза цунга. ТӀаккха цу тайпара цо аьле аьнна, хоза хьабохабаь, тай дӀахьоршдаь, Ӏобилла уллар, аьлар, из корта. Корта цхьан оарканча бар, аьлар, Султана къамаьл да из, цхьан оарканча дими бар, аьлар, наькъий. ДӀачубихьа, из дими корти хьамиа, иштта хьамиа болабенна, юкъе кхаьча хайра из, аьлар, иштта бу-бу аьнна хилча хана, цу хана дӀабихьа Ӏооттабаьр, аьлар. Корти, наькъий, дими. ТӀаккха цу метташка цу тӀа вагӀача воккхача саго аьлар, аьлар: «Ер корта мерца малув?» ТӀаккха дас аьлар, аьлар, йиша-воӀо: «Ер корта мерца, ер ура латтав», аьнна. Даьла раьза хилва цунна, дика мерцаб, из мерцаб, аьнна. ТӀаккха цу дӀачуваха из, иззал хьона кийчбаь болаш ба из дими корти, истола тӀа Ӏооттабеш хилар со, аьлар. Из Ӏооттабаь, из Ӏооттабергехьа, цо иштта ловца баьккха, иштта тӀехьа, иштта дилла аьнна. Тахан вай кагийча наха бехк баккха валац со, царна хӀама хац ала валац со, сайна дикагӀа хов ала валац со. Сона хов, Султана дайна, сайна цхьаккха хӀама ца ховлга. Саг мала ховр, ховр ва нахаца дагавалар. Мел хьона Ӏилма ховле, тахан из гӀулакх яхар, цу истола тӀа корта а, наькъа а дими Ӏооттабеш хилча, вайна гу, Мухьаммад, дӀа захалашка а, дехьа-сехьа а цу латташ дола сурт. ЧӀоагӀа ийрча сурт хул из. Цхьаболчар дӀа бохабе, кусокаш яхе Ӏо а боахк. Цхьаболчар хьона харц хьабаха хьабохабе Ӏобул. ТӀаккха оаха хьа а бена, укх истол тӀа Ӏобиллача хоза хул из. Иштта из гӀулакх хьадир аз, яхар Султанова. Уж ба-кх уж даь-ноанахой яхар, из дукха цу гӀулакха дукха доагӀа цигахьа. МоллагӀа долаш дола хӀама хьа цӀен юкъера хьа Ӏомаде дезаш ма дий. Да, дер. ТӀаккха кегийча наха зӀамига болча хана денз, из хоза гӀулакх, дукха хӀама да цунца дувзаденна, Мухьаммад. ХӀанз из устагӀа бе, из дӀа цхьалха баккха, из дӀа кхехкабе безача тайпара кхехкабе ховш а, кегий нах бан, но дукха бац уж, дукха бац. ТӀаккха вай дӀахьехац, массадола хӀама атта хӀанз. Ӏа юург мел йолаш йола хӀама, тикашка, базарашка, цига иштта хьона дезача тайпара дохадаь дулх да устагӀа, бежана, ший аьта-аьта, хьай незар юкъера хьаэца йиш йолаш. ТӀаккха саг хӀанз велча-ваьлча вай коа атта Ӏотехе бежан дуъ дувц, да, хьачудай, бойне диъ дайта, хьачудахьа. Из де мегаш ма дий. ХӀаьта из хӀама хьаӀомадар, цу тӀара дӀалайжи дӀадоал из. Из хӀама хьаӀомадар, из хар кегийча наха цу тӀара дӀадоал. Вай тахан дувцар даь-ноанахошцара хоза гӀулакх ма дий. Цхьаккхача оагӀорахьа кӀаьд ца луш, нах бахалехь дӀа а вахе, из моттиг лорае, уж нах хьайна бехке болга ха а ховш, моллагӀа коа лостам бе безе, болх беш дола барзкъа тӀа а дийха, хьалхагӀа дӀа а ваха, ди хьалха дале, фу эш, мала эш аьнна, цигача хьаза везачарех ва-кх, цу фусаме ший даь-ноанахошка коа хьажа везачарех ва-кх из. Йиший виӀий воӀ. ХӀа, йиший виӀий воӀ. Йиший йиӀий йоӀ яле, йиший виӀий йоӀ яле, тӀаккха кӀаьд валар хац сона яхар вайна товш хӀама дац. Сона хац ала эхь да. Мухьаммад. Хьона Дала хьаденнад дукха ниӀмат, из хьаӀомаде. Цудухьа хьаӀомаде деза, из вай тӀехьале дика хилча хоза хеташ ма дий вай дувцар. Мухьаммад, Даьла раьза хилва хьона, тахан хаттар хьалуш, согара жоп дехаш, сона хоза гӀонча а волаш, хоза къамаьл дӀахьодер, хоза хьехам бахьабер. Цу Султанас тхьовра Ӏа хьоадаьча тайпара, из Ӏа хьоадарах, из дулх Ӏа хьоадарах дагадехар сона из. Аз хьанехьача вайна боккхий нах, дукха нах бӀаргабайнаб, тха да бӀаргавайнав, кхычар тхона. Но ер Султан аз хьанна хьоаваьлча, чӀоагӀа кӀоарга Ӏилма долаш саг ва ер. ЧӀоагӀа сабар долаш саг ва, аз ца доацаш саг ва. Из устагӀа бохабеш хилча, аьлар, из устагӀа бохабеш хилча, маьженаш яха уллар, аьлар, устагӀа. Маьженаш, вайна дагадоагӀа, Мухьаммад, вай зӀамига долча хана, маьженаш бӀарччалаш хулар устагӀа. УстагӀа цхьалха боаккхача хана дика тохацар. Во, во. Урсаца, Дала ше хьавӀашагӀкхетта йолаш йола маьженаш урсаца хьайоахар цун. Деций иштта? ХӀанз вай тахан уж дувцар, хетарехь хьона, хетарехь хийла даьнна масал хургда укх наха. Вай мошта масал хургда укх наха, дага ма догӀий ер. ТӀаккха тхьовра аз аьларий, из даь-ноанахошка ваха йиший виӀий воӀ ва из. Даь-ноанахошка ваха хьо, масала, хьо дӀавахача, тикаш дӀа а ваха, тхьовра ма аьларий Ӏа, нах дӀабахалехьа, хьалха хьа а вена, хьалха хьаваьнна хьежжа, цу коара гӀулакх даллалца, из хьоалчагӀа масал оттаргда вай. Нагахьа санна саг венна меттигале зерат бийсаш кхаьдна кхаьбас хул. Уж кхо ди, кхо бийса даллалца чу ма веллахь. Тха дас оалар из, Дала гешт долда царех. Уж кхо ди, кхо бийса даллалца чу ма веллахь цигачара. Нагахьа санна хьона цигача хьона чува ца кхуве, кӀаьдвенна хуле, хьона дӀа агӀар вала доагӀаш товш беце а, кӀезига хьона таркхийта метта курвоагӀаргья хьона. ДиълагӀча цӀа воагӀаргва хьона, кӀаьда ма лайя, тхьовра боккха саг ва, тхона Дала гешт долда цох, со хьалха даьхар иштта дар. Мухьаммад, из хьаькъал долаш къамаьл да, цу хана ваха ва ницкъала яр, машенаш яцар, юртара дӀа, гаьна юрта ваха везаш хилча, бийсанна цӀаваха аьрдагӀа яр, аьттув бацар. ХӀанз-м ваха ва машене, цӀава мегаргва наха хьовзам ца беш. Амма бакъда моттиг-м лорае еза. Ший нах хьабаккхалехь дӀа а этта, уж нах Ӏадигийца чубаххалца, дий хьона, из моттиг лораяр сий долаш да. ВӀаштӀехьа доале, низ дӀакхоаче, хозагӀа дар из да. ХӀанз-м нахага йоккха паргӀатонаш я, Ӏа яхар, дий хьона, цига иштта дукха къахьега дезаш хилац, масса долаш дола хӀама, арахьара хьачудахьа, хьаэцаргда масса дола хӀама. Тхьовра хьалха вай дай бахача хана лоам, цига ший кулгашца хьадаьр мара хиннадац. Цу хана къахьега дезаш хиннаб, цу хана нах низ безаш хиннаб. ТӀаккха хӀанз масса йола хӀама хьога тара вале, ийца хьачуяхьа, уж хьабаьхкача наха царна товр а даь, царна уж хоза тӀа а ийца, гӀулакх а даь, уж дӀа наха бахар да-кх хӀанз де дезаш дар. Из а ха дезаш хӀама да. Да дийна хилча, цо из бувзам лелабара кхоачара хеташ хул-кх дезал. ТӀаккха да дийна хилча, дукха долаш долча хӀаман тӀехьа тӀабоагӀаш дезала паргӀатагӀа я, аттагӀа я. ХӀана аьлча, цу ховр хьахьалха даккха, фу де деза, мишта де деза дӀаала, шоай даьна тӀехьа баьнна дӀабахача баьнна ба уж. Из цхьа никъ болаш хӀама да. Да воацаш дукха фусамаш я дезал хьалкхийна. Цар шоай цу даь сий деш, из гаргало боча дӀахо дӀалелаяр цун ший-ший никъ ба. ХӀанз из Ӏа хьоахадича, бакъахьа хетар сона. Цхьан дийнахьа тхоай даьца цхьана даь-ноанахошка вахар со. Дала гешт долда царах. Амин. Шун даьх, тха даьх, пайхамара уммата Дала гешт долда. Тхо дӀадувхача хана аьлар сога тха дас: со цу хана зӀамига вар, геттара зӀамига вар, но цӀена воккхагӀа вар. Цига чу дӀавахача, со сайх ха веш аьнна Ӏохувргва, аьлар. Но амма бакъда, цига чу дӀаэтте, хьайгара хьона хоза гӀулакх гуш доаккхаргда Ӏа. Цу коа хьона Ӏо ма халахь, цу коа кӀаьд ма лелахь. Цу коа дӀавеча хьона боккхагӀчарна, дехьарчарна, сехьарчарна царна ховргда хьо малув. Хьона хье гуц моттий гургва хьа. Тахан аз, хӀанз укх юкъе доагӀа хац хьона из, цхьа хӀама хьоадаьдар аз. Камарзой Муса-молла яхаш саг вар, Назранера вар из. 92-гӀча шера тха да а вар цу шера, дукха адам Макка бахар. Уж Макка бахача, цу наха хьадаь къамаьл да вай тахан вайга хьоадар. Цу хана цхьа автобусаца ухар. Автобусаца ухача цига чу, уж автобус совцаш цхьа моттиг я цар цига чу. Цига чу Ӏохайша багӀар дагӀар тхо, аьлар. Е мовлат дийша багӀа бале, салоӀаш, е жамаӀат зикар багӀа бале, е Ӏохайша багӀаш, е чай пилмаш багӀа бале, цу Ӏарбашкахьа цхьа Ӏарбе, эздийча наьха хьона хоза хьал вар саг хьатӀавера яхар шоашта. ХьатӀавеча, фу нах да шо, фу къам да хьо, мичара нах да шо? Тахан тхона бӀаргадайна хӀама мишта да хӀама? Бусалба нах да шо, тхо ер Макка я ер, Дала еза йита, Мадинат я ер. Укхаза хьадаьхка, хӀанз шо бӀаргадайна, укхаза хьатӀава ца Ӏеш хьатӀавена со укхаза. Ӏохайша боккхий нах бах. Гу баьхка урлаш кагий нах ба. Фу дер кхетадир тхо, аьнна, аьлча. Укх дийша царца мотт ховш болча, цу шера Басир хиннав цар царна, Мухьаммад Басир. Дукха дийша нах хиннаб цар. Хаттар дир йоахар, жоп лур йоахар хаттара. Тхо гӀалгӀай къам да тхо. Вай-м бусалба хиннадац аьле йиш яц, хӀана аьлча вай дегӀа оамал дика яхкай, вай дегӀ яхкай, цхьаболчар оал кераста хиннаб аьле, аьле йиш яц из. ХӀана аьлча кхыча тайпара никъ хиннаб. Тхо бусалба хинна хилалехь а денз царна, тхьовра Ӏа хьоадаьр Ӏадат. Дала цхьан тайпара тха дегӀамашка хьаенна цхьа хоза Ӏадат да тха къаман долаш. Боккхийча наьха лерхӀам бу оаха. Цу боккхийча наха морхӀаме Ӏоховшац тхо. Из бахьан иштта ура латт тхо царна сий деш аьлча, аьлар йоахар цо. Шо мо нах санна доагӀа Макка, аьлар йоахар. Тахан Мухьаммад, Макка водаш вола саг, вай хиннад Макка, Дала къоабал долда вай из. Амин, я АллахӀ. Ваха аьттув болчун Дала аьттув болба, аьттув боацачун Дала хьажол къоабал долда, ваха аьттув хилба. Тахан цу Макка водаш вола саг шийна тӀера хьажол даьккхача, Ӏумра даьккхача, саӀи даьккхача ваьннав из тӀе. Цунга гӀулакх де яхац, ура латта яхац, сийсара хьона кхыдар де яхац. Вай даьша вайна хьалхадаьха хоза гӀулакх. Тахан вай ма леладар, цу даь-ноанахошка а ца леладар тахан, из хоза гӀулакх да-кх вай тахан. Из Ӏадат дий, тахан, Мухьаммад, хье хьаким вале, хье воккха вале, хьа киса ахча дале, хье тӀаваха машен яле, хьай дукха хьаькъал дале, хьа хьаькъал дац хьона, лоацца аьлча. Хьаькъал да хьона нахаца дагавоалаш дар. Иштта да-кх из, Мухьаммад, цу даь-ноаноха лерхӀам бе бакъахьа, хьа дегӀаца эздел дале, хьа дегӀаца гӀулакх дале, из хьа да Ӏа лаьрхӀа вале. Тахан, Мухьаммад, укх юкъе доагӀа хац хьона из. Тахан дукха фусамаш я вай, дукха фусамаш я вай. Дукха аьлча, дукха яц, ба еш. Мехко цӀи йоаккхаш, юрто цӀи йоаккхаш вола да вий, Дала гешт долда царех. Тха да дика ва нах вар, Дала гешт долда царех. ХӀара сага хье ший да дика ва нах. Дика ва нах вар. Са хьехархо, са новкъост, Дукха аз пайда хьаийца саг вар тха да. Тахан цу даь лерхӀам бе хургдац, цу даьна ура лаьттар веце, цу даьца хьакхаш ваьнна вале. ДӀа оалаш да из, тхьовра къамаьл де мегаргда алара, юкъе тувсар цхьацца хӀамаш. Масала, вай мовлат дешача, зерате вӀашагӀкхетт вай, Мухьаммад. Вай шиъ дукха ветта вӀашагӀ. Хьо хье дукха нах чукхувлаш хьона, сагӀа доаккхаш саг ва, Дала къоабал долда хьа из. Цу метташка тхьовра оалар боккхийча наха, тха дас сога хьадаь къамаьл да из, тха дас цу новкъост вар Мус яхаш. Ӏовде Мус вар из. Дика къонах вар, тха даь доттагӀа вар из лоацца аьлча. Цар оалар: масала, Ӏа ховш, зерате ховш, мовлат деша ховш. Ӏа хайшача вай кагий наха фу ду аьлча, Ӏа чубахе шоашта моттиг хьалахе Ӏа ховш. Цу моча метташка оалар цар: хьайца цхьана воккхагӀа саг воацаш Ӏа ма ховшалаш. Итт саг вагӀе шо, цхьайтталагӀвар воккхагӀвар хьавелахь, хьан хьаваьв из? Из воккхагӀа вола саг цу исолда вагӀаш хилча, цу воккхача сага лерхӀам беш, хьакхаш дергдац шо. Эздел хургда шуга, оалар цар. Дукха дар, Мухьаммад, дӀадувцам, хьа дагадоагӀац цхьа хӀамаш, Даьла раьза хилва хьона. Да хьалха волаш вай хьоахадар, дӀавахача, цу хьай даь лерхӀам беш, цо яхар хьадеш дӀабаха мацам безам бий, дезала, даь-ноанахошкахь. Из да дӀаваьнначул тӀехьагӀа, из лар хьаийцараш-м цу ларах дӀабахача баьннаб. Но хул из да, е дезал зӀамига болаш, из да дӀа а ваьле, дезал хьакхий моттигаш нийслу-кх вайна. Цар, дий хьона, тхьовра Ӏа аьннача тайпара дагабоалаш, хьаькъал долаш болча нахаца, из хӀама довзаш болаш болча нахаца, деррига дӀадаьлча, хьаькъал долаш вола саг хӀама зувш хул, дикача наха фу леладу хьовш хул уж. Царгара из дикадар хьаэца гӀерташ хул уж. Цу ларах дӀабаха беза-кх цар тӀаккха. Боккха къахетам ба, да юхе волаш дезал хьалкхер боккха къахетам ба. ХӀанз Ӏа яхача тайпара Ӏа аьлар, хьай да, дий хьона, хьона хьехархо вар, новкъост вар аьнна. ТӀаккха доккха ираз да из. Из фуд ца ховш дукха нах ба вайна. Цар тахан хьаькъал долча наха леладеш дола хӀама, цар бурал, бахар, бахкар, цар гӀулакх, из зувш, из хьаэцаш хила беза уж. И тхьовра лакхе вай ма аллара, ховчарца дагабоалаш хила беза. ТӀаккха хетаргахьа гӀалат луца яла мег, харцахьа ца ваха мег уж. Дала дӀабахачарех гешт долда. ТӀехьа тӀабоагӀараш вай хӀанз, тӀехьа тӀайоагӀа ноахалаш, уж хоза гӀулакхаш, вай даьша леладаь долаш дола, вайна дита долаш дола Ӏадаташ, цу ларах дӀабаха Дала низ лолда царна. АллахӀа боккха къахетам баьб вай къамах. Дукха хоза оамал йоал вай къамах. ТӀаккха из тахан дагадоха дезаш дац вай, тахан, дий хьона, из яздаь, наха Ӏодилла дезаш дац вай. Кийча долаш, хоза долаш, вай даьша вайга хьакховдадаьд из. Цу ларах вайна дӀадаха моге, вай дезал цу лара тӀа хьатӀабаха вайна моге, сона хьахетаргахьа, тӀехьале беркате хургья вай. АллахӀ ший къахетамах ма доахалда вай. Хьона укхаза хьаварах Даьла раьза хилва, Мухьаммад, Дала хьа вахар, лелар даькъала долда, хьай дезалах Дала доккха беркат доаккхалда хьона. Хьамсара хьежархой, таханара тха вӀашагӀкхетар чакхдоал, ираз долаш дахалда шо.